Kan Chinram ah hin CB le CC timi hi van i ṭhen tak si u law hi tluk ram fa le miphun a tlawmmi te hi kan i ṭhen tak a si ahcun zeitluk in dah kan miphun le kan ram hi hmursuannak impact a tuah lai timi te kha na hmuh ning na cuanh ning okay. Blueprint ma kan okay. kan sawm. Ka lungawi himi khal hi ka hmuh dan maw keimah view men ka palh kho asin ka phak tawk ka hmuh dan ah political objective diplomacy cule ziang si military emphasis kan pek tuk tikah kan miphun dam ding Kawl ralkap kan do ding ti tikah hriamhrei thawn kan va cang tikah hiti ve ka suak ol te ka lo ti zau kha. Cutimnak ah political party kan vun din tikah theithiam maw kan e lo kha le cabuai par in cem men bloodshed a um nawn lo a pin ṭhan nawn lo. CNLD kan din lai ah kha kan zatin kan lungrual thei hreh ko ual. Hakha Falam kan ngai lo i hiti nupa bang i elawk hnelawk la tu ah bang hi ti cu maina si. Asinain khi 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 khua le ram siat ko le thisen luang ko in a thleng thei lo. A tawinak in khami ruang ah khan a ṭhum a thotho. Military in kan miphun damnak Chin ram hrangah Ziang an political objective pawl kha thlen an tum tikah khan a tei aw si men. Cu ruangah military timi hi front timi hi ral kan kan ralrin lo le Laimi lak vek ah cun maw bloodshed tampi a suak thei i endless a cem thei lo ding ka ti nak su kha tho ka si. CBN dik ma dik lo ti ka thel ah CB siseh CC siseh ka interest cu what is their end goal? A cemnak dah Laimi khuitawk a thlenpi in tum. What? Confederation maw? Confederacy maw? Genuine federal maw? Pseudo federal maw? Independent maw? What? Khami kha clear cut policy an nei maw? Cumi thlen tumnak dingin an thinlung ah te military lawng um in an ruat maw? A dang te um maw ti kha nan ruat maw ti rori kha ka buaipi ko. Thuṭhimnak ah military wing thaw lawng in military thaw lawng in an political objective kha an thleng tum a si le cu anmah le anmah tu vek a cang rero la ding rak zo. CC ziang hram bun in revolution a tuah dothlennak a tuah. CNF CB an member pawl CNO tiang ziang hram bun in dothlennak an tuah arm revolution an tuah shoot aw ka shoot ve ding khami fiang hnu lawng thu relpi thei ding kan miphun damnak political objective ah hrambun in le mipi duh zong hrambun in kan khua ram i a ṭul sammi hrambun in revolution an tuah si le cu kan lungrual ci ding rak zo a tawinak in ziang sian political objective Ziang an tumtah? Confederacy maw? An tumtahmi a bang awk lo tik lawng te buai ciamco i a har buai ol te ding. Asi an tumtahmi a bang awk hnu hnu cu buainak ding a um lo. Ziang ruang an buai? Military emphasis an pe tuk. CG kha usan pek tuk tikah CGD a phi an ti ruang kan himi suak ṭhenak si cu. A pahnihnak ah huatnak hrambun in an vun tuah tikah revolution kha a palh zau tin ka ruat kei cu. Huatnak timi hin dothlennak hrimhrim tla hrimhrim lo ding. Kan naingan zi zi hman chiat a kong the pho phu tung de yang si a za khu lo be phit. Atu i kan van halmi zawn te ah khan cuti si ahcun hitihin kan ram he van buai deuh deuh ko seh law CB le CC he i fonh kho lo in van kuai tak ko u la zeidah kan Chinram muisampi khi a lawh hnga timi te khi fiang deuh in na van kan chim kho hna maw? Aw aw aw. Tunak i kan buai si le cu tunak in kan buai si le cu hnihsuak za kan cang ding. Na zoh dingmi cu kanmah le kanmah kan zoh nawn lo ding. Kan ram kiangkap India ziang tin in hmu, China in ziang tin in hmu, Kawl pawl in a thu taphin ziang tin in hmu, Kachin in ziang tin in hmu, Sian in ziang tin in hmu ti zoh cu thlang. Tu ve kan buai si le cu shameful si cu. Zohman in upat lo ding, zohman in uar lo ding. Kan pe ngawh mi cu muting ṭaih puai ti men si, si lawng si cu. Political wing ah ziangtluk in vision kan nei, ziangtluk leadership ṭha kan nei, ziangtluk mino ṭha ṭhan khuaruahnak saupi an nei. Si lo maw? Sian pawl i dawt dingin, Kachin i dawt dingin, Zakhaing pawl i upat tlak si dingin, Kawl pawl upat tlak si dingin, India kala pawl upat tlak si ding, China upat tlak si ding, Thailand upat tlak si ding kan tuah awk ṭul si. Si lo maw? Cu ruang kei cu ka upa deuh deuh i ka experience thawn maw mifim ka si lo. Asin ka hmuh dan ah Hriamhrei khi usa kan pek tuk a si le cu minung cu kan emotion ṭhing tla har si lo maw? Kan thin tawi le khi chilun le lun tuah ta ol tikah a nohset tuai khi a har tuk. Tu ti ve kin an fe vivo i an si le rak ah conflict timi um ding. Tania ma an kap a sual thei, thisen an suah thei, phubak lanak a suak thei, cabuai pa le thu vun rel ding khal a har vivo thei cu. Si lo som. Cu ruangah keimah hmuh dan cun a rang lam in political objective hi nan ti si le mipi tla mi a hlawknak kan thei lo ti khan yang si church leader lawng si loin civil leaders tampi Laimi fim mi thiam khuaruat then um si dai te nan um men si anmah pawl tla khi accept thiam seh la no than ka pa si ruang Falam pa si ruang tul lo Albi ka si ruang Thantlang pa si ruang ti van ti hla kan zaten Chin miphun damnak den su kan duh the si so som intelligently in ciang tin ram kan duh dawt ding ti a zuam a sawn u si Hriamhrei cak deuhdeuh ti zuam awk ti vek cu ka lo ti cu hnamdang in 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 hnihsan si kan buai deuhdeuh an lung awi deuhdeuh ding cu vial. Tuisu kuhun ah khua pakhat kan la thei ram pakhat kan la ding thasun tipsun ah massive in offensive in rak tuah sel cu kan buai tuk tik tikah khin kanmah le kanmah hmanh kan defend thei lo ding rak lo. United Force kan tuah thei lo ceng hmanh ah kanmah le kanmah davotiang lo ma mi kekar timi cu kei cu ka pom dah lo. Zo an palh palh lo timi ka ruat lo. A tlangpi thun maw kha?